Ama khun iti video ahin pat ji ham, Farmer Hepa khun tile. Hello, sopite ho, avelin tuni khun mukbang ibol kit thei tauvin, kipa umtah in sponsor hung umin tuni kho phatna, tuni kho a kaneh hon ding ahile. Hello, viewers ho jouse, bonchauvin welcome back ga tiu tin. Avelin tuni lah phat in video sem thei in um kit tauvin. Video hung kisem na hi Sunday jan ahin. Lahin kajinu jong alumin na, ama vang kahin tousah tapoi, iga mu uvin. Ipi le, tulai het ma bang uva video hi thil phachom behseh ho isem le hin koima jong avet nom behseh tahin na. Hi tuni kho a ken jong nidanga ka contents toh kibang le hel khat tuni kho a hi na, video kahin sem ding hin tin. Tuni kho a hi video hi ipi lampang dolna kahin bol ding ham tile. Tua hi eiho inam sung uva mi hetthei tahtah Kuki YouTuber ho na, amaho hin video ahin sem diu teng le ti diu ham na, video starting a khu na, iti ahin pat ji uvam ti pa ken collection kahin bol a na. Mi jouse a vang chu ken bol jou lou ding hin part 1, part 2 a jong hin lhekhen thei diu hin tuni lha hi katho thei khamkham kahin tho ding hin tin, chule hiche kahin semna chunga jong hi koima chan a nalunghan lou diu, nom chom a entertainment dan a ken jong na, contents mi a toh kibang kha lou, koima jong bol kha lou, hiche chu ken kahin bol ding hin tin, ibol diu chu hile sei banga mi pao tho ti jeng diu ham na, mimicry ti jeng diu ham na, mi pao tho ti ho chu kahin bol ding hin tin. Tulha phat na hi, sei bang uva, mi pao kahin thona jong hi koima nalunghan lou diu, athem jong chu kahi deh poi na, hijongle kabol thei khamkham a chu content sem kha lou beh khat tia chu kong kalunggel a hung um a, tulha hi kahin bol ding hin tin, chule like, subscribe bol nailou hon nabol uvin lang. Ipat diu ahitan, tua hi koiya a hin pat diu ham tile, Kuki YouTuber, YouTuber ti diu ham, news sim ji pa na. Ipi ta, news sim sim ji pa, Lunpu, sorry, sorry, Lunpu Vlog ti diu ham na, Lunpu News khu, Lunpu News khun iti video ahin pat ji ham ti pa ho masapen in ga tho to. Vannoi muntina um Kuki chate ho jouse, tuni nisim 34, nidan 20 nikho mang thusoh ngai kit thei dingin um tauve, kati jin na. Lunpu khun hitia khu video ahin start ji hin tin. A start na pa khu chomcha cha kahin bol got bouvin na, tamtah tah kahin bol lou ding hin tin. Bana hi koiya ahin bol diu ham tile, Farmer Hepao, hetsoh kei diu na YouTuber ma khu. Ama khun iti video ahin pat ji ham, Farmer Hepao khun tile. Hello, sopite ho, avelin tuni khun mukbang ibol kit thei tauvin, kipa umtah in sponsor hung umin tuni kho phatna, tuni kho a kaneh hon ding hile, vohsa atuitui neh, ti kit diu ham, ati jin na. Ama khun Farmer Hepao khun tia khu video ahin pat ji na. Video ahin pat pat nau bou kahin sei ding. Chule Farmer Hepao in video ahin pat dan na, ti chu ahin. Kagel doh doh, kahin jong kahin kijih doh poi na, gel doh doh a chu kahin tho jeng ahi na. Abana hi Phal Jesia Khongsai kiti ta, air hostess nu khun le video ahin pat na teng khu le. Mipite ho jouse, nilhah pha, jingkah pha, sun pha, tuni lha, tuni avelin kimuto kit thei tauvin, kei chu kakipah val, tuni kho a chu, ati jin na. Ama khun, Phal Jesia chun tia chu video ahin pat ji hin tin na. Bana hi, kahin kisutdoh chu le pat ding, gangchal chal a kahin sei teng in na. Bana hi lai Lamka a um Benglam, Benglam khun video iti ahin pat ji ham tile ama khun. Hello guys, welcome back to my channel. Tuni khun in houlimpi diu chule, laiya u hao neo teni, amani in houlimpi diu hin tin, aga ti in na. Benglam chun tia chu video ahin pat ji hin tin na. Nalunghang hin lang, nopna kahin bol hin tin na. Bana hi, koiya ahin bol diu ham tile. Zo Tuichim, hetsoh kei diu hin na. Movie explain bol ji pa khun iti video ahin pat ji ham tile. Hello, welcome back. Tuni khu, ama khun. Hello, welcome back. Tuni khun jong Indonesia gam a thilha thusim khat ngai kit u hitin. Hiche thusim chu ahile, aga ti ji hin na, ama chun. Aga kimelchih bet jet thei lou hin na, ama nan pat ji dan chu, chu Tuichim khun tia khu video an pat ji hin na. Hello guys. Thusim ngai kit dingin kahin lem cheh kit uve, aga ti ji hin na. Ama chun ta chu video an pat ji hin tin Zo Tuichim chun. Abana hile, Siamboi Kuki na, Siamboi khun iti an pat ji ham tile video khu. Hello, sopite ho, tuni khun avelin video sem kit tau tin. Chule kaloi teni Bempu ahin, kanam jem ahin, tukah lah kakimuto lou nau jong sot mong mong jeng tan. Tuni kho a hi kichenna kin khat um ding hin, hicha chu kaga che diu hin tin, aga ti in na. Siamboi Kuki khun tia khu video na, starting video khu an tia khu an pat ji hin tin. Chule, loipa Mimin Gangte hin iti an pat ji ham ti Lamka um na, prank bol bol ji pa khun iti video an pat ji ham ti ma khun. Hello, sopite ho, avelin tuni khun video ga sem kit thei tauvin. Chule loi le gol te hon, tuni kho a jong hi prank khat kan bol kit ding hin tin, loipa Hahao hito. Hoilai lai ham New Bazar hong kan kap manin video hi lunglut um mama jingin hijong, video ana ve hon neina support jom jing uvin lang ken jong, na vet nom thei chan u kan bol ding hin tin aga ti in na. Ma hon loipa Mimin chun ta chu video an start ji hin tin. Abana kanui ji. Abana hi koi jan tho diu ham tile. Tulai leng mama jeng Pastor Paulin ti diu ham na. Ama kho tulai video ha sem mama jeng, ama kho iti ga tho diu ham tile. Pastor Paulin na. Lai kan tahdoh pet din na channel min u to. Ma khun. Ma khun. Mun chom chom a um sopi u le nao. Hiche video hin ve ho jouse kaja nau salam kan bol e. Tuni kho phat na hi chomcha kum kit World Cup um ding. Cristiano Ronaldo iti kigo nam ti chomcha in sei diu hi, ati in na. Kaha thip be phone ma pa ong ma okay a bang in athap thip in na. Tia kho ma khun video an pat ji hin tin. Adang hi tho lou lai mam, ga tho kit thei chule, ga het thei ta kanam jem Kuki na. Kanam jem khun iti video an pat ji ham tile ma khun. Hello, sopi u le nao, video sem kit thei ding um tauvin avelin. Hiche video hi thupi jong thupi behseh lou, thupi jong thupi lou behseh lou, ga ti jin na. Tia kho kanam jem khun video an pat ji hin tin. Chule, Kangpokpi langa kona mama, Chungkhokai na, Chungkhokai Kopel, Chungkhokai Kuki Kopel teni khun iti video an pat ji ham tile ma a kho to, Bemto Thanga ho ga vet kah la kibang thim in na. Ka Chungkhokai khun video an pat ding la. Hello, sopite ho, avelin tuni khun, mukbang ga bol kit thei tauvin. Ka jet langa tou hile, ga ti na, ma khun tia kho video an pat jin chule. Bemto Thang kho to amani pat dan ho kibang in na Bemto Thang khun. Hello, sopite ho, avelin, video ga sem kit thei tauvin, video i sem lou nau jong asot tan. Hiche microphone hi, mi ga mo pe jing di kati jongle kanom jep pon. Ajeh na chu, hitia hi video kan sem hin, aga ti jin na, ta Bemto Thang khun ta video an pat ji hin tin. The Kuki Media na. Ma khun iti an bol ji ham til starting video a khu. Iti an pat ji ham kan tho pan le tai. Pat na pen a khu ma khun. Kol ning li a um ka ngailut. Kuki chate ho jouse. The Kuki Media interview hin ve ho jouse nabonchauvin lem nahi ve. Ati ji hin na ma khun. Video starting kipat teng kho le. Tia khun sei ji hin. Pele, tujan phat na hi, jat chu kan tho thei hin tin na. Ban kit keng le, part 2 tabang in khat bol kit na tin na. Dang tho lou lai jong dimset na hin na. Jong ken ka ginchat don don a chu ta chu kan tho jing hin na. Ka them jong ka them deh poi, jong contents, ka contents a jao kha lou, bol kha lou hin tin, hiche kan bolna chunga jong hi koiman ina gelset lou diu na. Apao kin tho kiti hi, mi pao tho kiti hi, bang he ngaise jong um jin, jong tuni kho a kei jong nom chom a, abang in content sem ding het lou tam ti mai thei jin na. Hiche chu hi poi na, nom chom a entertainment na nom. entertainment dan a chu ken jong content khat tah chu kan bol hin tin, ipi hile kakipah in, chomcha hitabang mipa ho kan tho video kan semna sunga jong ibol khel u, isei khel u um jong kingaidam utin, them jong kiti poi na nom chom a, hitia chu video kan sem hin tin, video ana ve ho jousen ana enjoy diu katahsan in, kithem hih jongle na, na nuijat diu katahsan in, kei jongle kithem mong hih jongle, chan chu mipa kan tho kan sem video chan chu ana hitan ti o. Nabonchauvin viewers ho mangpha.